Hey, just a second. Yu no se fɔ sɔbskrayb na fri? Plɛnti pipul dɛn we de wach ya, dɛn nɔ de sɔbskrayb bikɔs sɔm man fil se fɔ sɔbskrayb, dɛn nid fɔ pe mɔni. If yu nɔ bin no, na fɔ no naw se fɔ sɔbskrayb na fri. Bɔt way yu fɔ sɔbskrayb? Yu fɔ sɔbskrayb fɔ tri men rizin. Nɔmba 1, yu go bi di fɔs pɔsin we go no wɛnɛva wi kam ɔn layv. Nɔmba 2, yu go bi di fɔs pɔsin we go no wɛnɛva wi ɔplod nyu vidio. Ɛn nɔmba 3, yu go bi di fɔs pɔsin fɔ kɔmɛnt, layk ɔ shia. Ɛn di las wan na fɔ sɔpɔt wi so wi go bring kayn dɛn kɔntɛnt ya rɛgyulali to yu. So yu si aw i bɛnifishal to yu. So if yu nɔ dɔn sɔbskrayb yet, wetin yu de wet? Na fɔ sɔbskrayb to TPP Leo naw. Ɛn bifo a fɔgɛt, nɔ fɔgɛt fɔ klik di notifikeshɔn bɛl so yu go gɛt ɔl di notifikeshɔn bam. Tide, a go tɔk abawt di ay lɛvul ɔf lawlessness we prɛsidɛnt de tɔlɔret na wi bilɔvd kɔntri, Sierra Leone. Wi ɔl no se a gɔvmɛnt na pipul dɛn we di kɔnstityushɔn gi di ɔtɔriti, gi dɛn di pawa fɔ mek dɛn ɔdali kɔntrol ɛn manej di affairs of the country. Bɔt wetin wi de si in recent times, i mek wi bawn fɔ gɛt to di reasonable conclusion dat wi nɔ gɛt gɔvmɛnt egen na Sierra Leone. Bikɔs naw di sitizin dɛn de si gɔvmɛnt de tɔlɔret gangs, rare bɔy dɛn, we gɔvmɛnt no usay dɛn de, dɛn no aw fɔ gɛt dɛn, bɔt dɛn jɔs nɔ kia. We dɛn gɔvmɛnt ɔfishal dɛn kin rɛdi fɔ yuz dɛn bɔbɔ dɛn de, na dɛn dɛn kin de go yuz fɔ go brok balɔt bɔks. Wi de si dɛn gang ya, dɛn de atak pipul, dɛn de kil dɛn. Prɛsidɛnt Julius Maada Bio nɔ sabi rɔn di kɔntri. Bɔt una no wan tin, na we in minista dɛn, tɔp ɔfishal dɛn no se dɛn yon layf dɛn ɛn dɛn pikin dɛn layf dɛn sef. So dɛn nɔ kia bɔt una di ɔdinari pipul dɛn. Mi na Freetown a bɔn, na de a mɛn. A nɔ ɛva si ajaybul tin dɛn lɛk dis rampant na di kɔntri ɛvri blɛsɛd de. Ɛvri de. Tɛl Gɔd tɛnki naw, di tɛknɔlɔji dɔn advans to di pɔynt wherein wi de si di pikchɔ dɛn na WhatsApp. Wi de si di vidios. Ivin we dɛn kech dɛn kriminal dɛn de, yu de go si se di polisman dɛn nɔ ivin gɛt di kapasiti fɔ invɛstiget dɛn kes dɛn de, tres dɛn stɛp dɛn ɛn mek shɔ se dɛn put a lasting end to that. Bɔt aw yu go go kɔntri, pipul dɛn nɔ gɛt no rɛspɛkt fɔ di lɔ. Bɔt yu nɔ go bi sɔprayz if gɔvmɛnt ɔfishal dɛn, ministers, deputy ministers, permanent secretaries, deputy secretaries, if dɛn nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ di lɔ, aw dɛn go ensure dat di ɔdinari sitizin dɛn, dɛn rɛspɛkt di lɔ? You cannot give what you don't have. If you have a whole group of indisciplined politicians, dɛn dɛn nɔ go ebul fɔ disiplin di pipul dɛn. So mi pipul dɛn na Salon, a de beg una, lɛ una tek dɛn tin ya so na una at, dɛn una tink bɔt dɛn prɔpali ɛn mek dɛn mek una ditamin fɔ vot. Di ilɛkshɔn dɛn nɔ de fa egen. Naw dat wi dɔn no se dɛn kɔrɔpt, dɛn dɔn it beberebe kɔpɔ. Di Auditor General dɔn sho wi in ripɔt to se dɛn dɔn spɛn wi mɔni wotorata ɛn rɛklɛs we. Dɛn de liv at the detriment of the country. And if you have a situation wherein di prɛsidɛnt de tif di kɔntri mɔni, if di prɛsidɛnt de tif di uman na Santiboo Kiat, udat gɛt fɔ fɛt fɔ in kɔmpin naw? Tɛm de kam vɛri sun we wi go gɛt di rayt fɔ vot fɔ nyu lidas. Dɛn dɔn fel wi totali. Di ikɔnɔmi bad. Dɛn dɔn distrɔy am. Skul dɛn nɔ de rɔn fayn. Di lanin ɛnvayrɔmɛnt na dɛn skul dɛn de, dɛn bad. Wɛn wi go ebul fɔ put di intrɛst ɔf Sierra Leone abɔv wi yon pasɔnal intrɛst? Una lɛ wi bi siriɔs abawt oldin wi lidas dɛn rispɔnsibul fɔ dɛn akshɔn. Ɛn di onli we wi go ebul du dat, na we ilɛkshɔn kam, dɛn wan dɛn we nɔ wok fayn, pipul we dɔn pwɛl di kɔntri, wi vot dɛn awt, wi an ova di kɔntri to sober-minded pipul dɛn we gɛt a proven record fɔ kɛr am go bifo.